mi chulada de gente, ¿cómo están? Espero estén muy bien. Yo soy Edi Torres. Si eres nuevo, te invito a que te suscribas en un botoncito rojito que estará saliendo por aquí. Al igual que en la partecita de abajo está para que te suscribas y formes parte de esta bonita familia. Y te doy la más cordial de las bienvenidas a este canal. Los dejo, ¿no? Con este video, con estos muchachos guapos por acá que pues me acompañaron en esta ocasión. Ustedes espero les guste. Empezamos de acá. Hola, yo soy Damián. Hola, yo soy Ana. Hola, yo soy Marta. Yo les voy a contar la historia de una psicóloga. Era una chava que acababa de terminar sus estudios de psicología. Entonces empezó a trabajar en una escuela, en un colegio de renombre. Todo iba bien, pasaron meses y todo iba perfecto, le gustaba su trabajo. Este niño era bastante raro porque era muy callado, casi no hablaba, había algo extraño en sus ojos. La psicóloga empezó a tratarlo, pero no encontraba la causa del problema, hasta que un día el niño le dijo: él me visitó anoche y me dijo que seguías tú. La psicóloga se quedó como medio desconcertada y sí le entró algo de miedo, pero ella pensó: ¿por qué me voy a asustar de las palabras de un niño? Empezaron a pasar cosas extrañas en su casa, se oían ruidos, ella no podía dormir. La psicóloga empezó a faltar a su trabajo, que se empezó a volver ella misma loca, por así decirlo. Empezó a tener alucinaciones, sentía que se ahogaba, no se sentía ella misma. Una noche en que ella estaba soñando, ella se veía en medio de un cementerio. En la lápida de enfrente decía su nombre. Entonces ella estaba asustada hasta que a lo lejos vio a un tipo de traje negro, pero no se le veía la cara. Empezaron a salir muchas sombras de los lados de las lápidas. Entonces en eso ella despierta, pero despierta muy agitada, muy asustada. Pasaron varios días hasta que la psicóloga dijo: ya no puedo, porque seguía viendo visiones, veía cosas. Ya en su locura se roció con alcohol y antes de prenderse fuego dijo que por fin iba a descansar de tanto. Es una historia que pasó cerca de aquí donde estamos. Es un pueblo o comunidad que está aquí como a unos 10 kilómetros. Este fue un suceso que nos pasó a mí y a mi mamá. Al día siguiente, que va a ser sábado, casi por lo regular se acostumbran a hacer bailes. Iba a ser un baile de una boda. Entonces mi abuelo dijo: pues, ¿por qué no se quedan aquí? Ya para mañana empezar a iban a matar una chiva para hacer de comer, para matar la chiva, y ya para que no se vengan y aquí se bañen y todo. Y pues ya mis papás accedieron y nos quedamos ahí. Su casa de mi abuelita tiene como 6 cuartos. Nosotros nos quedamos en el número de entrada de la casa. Entonces como a las 3 de la mañana mi mamá se despertó y empezó a escuchar, pues sí, como lamentos. Y cerca de ahí está la laguna que se llama la Laguna de Abajo. Está cerca de donde vive mi abuelita. Entonces mi mamá empezó a escuchar lamentos. Me dio mucho miedo y yo me volví a quedar dormido. Y dice mi mamá que ella se quedó despierta y empezó a escuchar así lamentos otra vez. Pero los lamentos ya eran un poco más cerca. Pero no escuchaba que dijera nada, solamente lamentos de una señora muchacha que estaba llorando. Entonces a la mañana siguiente, ya que iban a matar la chiva y todo, estábamos a punto de desayunar cuando mi mamá le cuenta eso a mi abuelito. Mi abuelo pegó como una sonrisa, como de que no lo podía creer, porque él también había escuchado esos lamentos de tiempo pasado. Y dicen que pues aquí es muy conocida la leyenda en México, la leyenda de la Llorona. Esta historia nos sucedió a 3 personas hace cerca de 3 años. El verano próximo se cumplirán 3 años.
son una tía, una amiga y yo. Acostumbrábamos mucho del pueblo del que soy salir a caminar por las noches. Una tarde al regreso de la caminata hay una casa que tiene como unas bancas de madera afuera. Entonces el rancho es muy antiguo, entonces por tanto las construcciones también. Entonces estábamos sentadas pues conversando, lo normal. Empezamos a escuchar como trote de caballos. Se escuchaba claramente cómo sonaban las herraduras contra la piedra del callejón. Seguimos en la conversación, como al cabo de 40 minutos, una hora, les dije yo, bueno, ¿y los caballos? Entonces ya fue como que regresaron a mí de la conversación. Entonces nos empezamos a preguntar, pues, ¿y los caballos? Nunca pasaron los caballos, porque llegaron a cierto punto de la curva, porque este callejón es como curva en alto de subida. Entonces llegaron como a la curva del callejón cerca de donde estábamos nosotras y de ahí nunca pasaron. Solo los escuchaban. Se escucharon y ya ese rancho se fundó cerca de 200 años. No nada más nosotros hemos escuchado ese caballo. Ya varios vecinos del rancho dicen que en la noche o pasa el caballo o se ven sombras sobre los tejados de las casas. Muy interesantes sus historias, la verdad me han sorprendido y espero y ustedes también. Se trataba acerca de un señor que pues venía de vacaciones, ¿no? En ese tiempo el carro del señor andaba fallando, de lo que es que se apagaba y así de la nada, ¿no? Todo muy bien, metros antes de llegar a ese crucero. Antes de estar como en medio, se apagó su carro. Lo más extraño y lo más raro era que escuchaba el tren como a lo lejos, pero no veía nada. Decía, pues viene lejos, por eso lo escucho. Y que cada vez lo escuchaba más cerca, pero el señor no veía nada, era lo que le espantaba. Le decía, pero es que estoy escuchando algo que no veo, no puede ser esto, estoy, no sé, alucinando, no se explicaba. Se sale del carro y cuando se escucha más que ya de a tiro va a pasar por ahí el tren, ve que el carro va avanzando a las vías, solo. Escucha un choque muy fuerte, muy recio. Luego arrancó el carro, no supo ni cómo, pero llegó rapidísimo a una gasolinera, pues ya a tranquilizarse un poco, y el señor que lo despachó lo veía algo pues nervioso, o sea, ¿qué te pasó? Ándale, asustado. Pues, ¿qué te pasó? ¿Te asaltaron o viste un fantasma? Que pues de él sí fue el caso. Pues ya le platicó, le empezó a decir pues lo que le había pasado, y como este señor de la gasolinería sabía la leyenda de ahí, le empezó a platicar. Dijo, no, mira, pues fíjate que un día pasó un accidente. Unos niños de como 15 primaria ven que se usa que traen su transporte público de la escuela. Entonces que pasaron por ese crucero, no sé qué falla tuvo el camión, la cosa es que se llevó el tren, el camión, y pues hubo muchos muertos, ahí casi la mayoría de los niños. A esa hora que pasó el accidente se escucha el tren. ¿Ustedes qué sentirían que les pasa eso y luego llegan y les platican lo que les pasó? La sangre a los pies. Sí. Cuando iba a ponerle gasolina a su carro, el señor le habló, y en ese vidrio donde había muchas manitas de niños así pintadas, ¿En el carro? sí, en el carro, donde, en ese vidrio, ¿qué se imaginan que era eso? Los niños empujando el carro, ¿no? Sí, cuando escuchó eso, que ya iba a chocar exactamente el camión, supuestamente con el tren invisible, eran los niños que iban empujando Para ayudarle a las niñas. a que se muriera. O sea, igual como ¿A que se murieran? Sí, pero como el señor se va. Ya saben que, pues, si les gustaban pueden dejar muchos deditos arriba, likes al video. Al igual, coméntenme si ustedes tienen alguna leyenda, experiencia paranormal, lo que sea, déjenmelo por favor en la caja de los comentarios. Al igual que no olviden suscríbanse por favor en un botoncito rojo que está en la partecita de abajo de este video, al igual uno parecido a este que está saliendo por aquí en la pantalla. Y pues síganos en todas nuestras redes sociales, les dejaré las en la caja de descripción
descripción también están las de ellos y las mías, que preferentemente les dejaré sus Instagram. Si no tienen, pues cualquier otra red social, por ahí está el WhatsApp para que los contacten. Adiós. Les agradezco de todo corazón a las personas que están suscritas, que le dan like, que lo comparten, que están aquí apoyando, de verdad muchísimas gracias. Le mando saludos especiales a mi amigo Walter Edmundo y a su familia, que nos vemos por allá desde Jerez, Zacatecas, y a toda la gente de Jerez, Zacatecas y sus alrededores. Así que si tú me estás viendo por allá o de algún municipio, de alguna parte de aquí de Zacatecas, déjamelo en los comentarios. No se olviden, no, de seguir sus sueños, de cumplir sus metas, pero todo lo que se proponen. Nos vemos en el próximo video.